Hotelolu be jee, kaatu hotelolu doolu be jee, they are below five star. Hotelolu doolu, i ye ɲinnu samba hotelolu doolu to, wolu maŋ ke five star hotel ti, i ye wolu joo jelu le la? Kaatu m maŋ a miira Gambia jaŋ hotel daa be jawuyaa la meŋ ye five star hotelolu sii. Woto ka moolu samba hotelolu to, mennu ye a loŋ ko i maŋ ke five star hotelolu ti, ka ɲiŋ kodi baa fo, i ko i la depense kunto, we have a very big question mark. Ŋa ɲininkaari baa le soto jee, Mambury Njie, Doctor Lamin Samateh, niŋ i ye Gambia fuwaaroolu, i ka naamoo meŋ joo, i ye a fo i ye ko ali la naamu kodoo, miliyoŋ 43, ŋa a dundi ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne kunto, ŋa a samba hotel kaari, ŋa ɲiŋ moo nankam le samba jee, i ye n charge ɲiŋ ne la, ŋa ɲiŋ ne joo, i la don kontoo mu ɲiŋ ne ti, i la siimaŋo mu ɲiŋ ne ti, bari i la daasaamoo mu ɲiŋ ne ti, ŋa ɲiŋ ne dundi jee, ŋa a loŋ with receipts. Gambia National Audit, dookuwo be ali bulu de. N lafita ali ye audit ke Gambiyankoolu ye, the aftermath of coronavirus. N na audit teamoo, the aftermath of coronavirus, n lafita ali ye wuli, ali ye kisikisiroo, ali ye a ke Gambiyankoolu ye, ka a je ko tooɲaa ye sabati ɲiŋ bankoo kaŋ, ka a je ko n na ɲiŋ kololoo dunta daameŋ a ye finti. Kaatu meŋ ka fo, a maŋ Gambiyankoolu konoo faa foloo, a ɲanta loŋ na le, kodoolu dunta muŋ niŋ muŋ niŋ muŋ niŋ muŋ ne le to. Ɲiŋ kodoolu siyaata le de. Miliyoŋ 43, $43 million, local expenses, muŋ local expenses ɲaadii le mu wo to, ko hoteloo meŋ jota, hoteli jumaa le wolu ti? Niŋ i ye i miira waatoo doo la, i buka comprehend noo. A si ke noo hoteloo meŋ be Badibu, fo a si ke hoteloo, kaatu m maŋ a miira ntolu la tendaa baa kamboo dammaa le be Kiyaŋ. M maŋ a miira wo fanaŋ si futa wo temboo to. Bari niŋ i naata ɲiŋ jiibee. Aha, baadiŋolu. Fadera, a ye suuta siinoobaliyaa le dii nte la. Haa, Fadera de, a ye a saabu le m maŋ suutoo siinoo noo. Ŋa n lamoyi miŋ be keeriŋ ne la kunuŋ. Walla alitolu, jaŋ kandita baake. Haa, ŋa n lamoyi miŋ be keeriŋ ne la kunuŋ. Walla ntolu minnu ye a loŋ ko n be Gambia jaŋ. Ali n kana caahaŋ. Wallahi, ali n kana caahaŋ. Caahanoo ɲanta baŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ ne saayiŋ. Je. Yaya Jammeh naata a niŋ a la moolu ye n na feŋo bee cika. Fuwaareyaa jiibee a be jaŋ ɲaameŋ. Wallahi. Kunuŋ n taata Korda dantaŋ kono ka feŋolu samba jee. Fo n kumboota. Fenteŋ, nte nene maŋ a loŋ ko in the 21st century, moolu be tara la birikaama kono jaŋ ne, moolu minnu ye a loŋ ko i bataata, bataa ɲaa miŋ faŋo ye a loŋ ko alhamdulillahi. So, ali ko n be sii la teŋ ne. N ka a fo haa, Mambury Njie teŋ, Mambury Njie teŋ. Ali ŋa Mambury Njie danka. Ali ŋa a danka. Domondiŋ, domondiŋ dankaroo ka muta le. Wallahi. Wallahi. Nte kijoo bota le. $143 million. A bee maŋ duŋ kuu kunto fo kuu fuuriŋolu. Noosoolu hani i be complain kaŋ. Still, frontlinersoolu still, i ko i maŋ i la allowance soto. So, ɲiŋ 143 million o, a dunta muntoo le? It's now or never. Nte wo jaakalita le, to be honest, n jaakalita le. Yaara faŋ, ali ka Fadera jiibee. Jata wuleŋo loŋ, Fadera. Niŋ nte ti jee waati wo waati miŋ be keeriŋ, ali i lamoyi la. Fadera, a la kuwo ye nte kumbondi le kunuŋ. Je, moolu be ɲiŋ bankoo kaŋ minnu ye a loŋ ko i buka domoroo soto. Moolu be ɲiŋ bankoo kaŋ minnu ye a loŋ ko i buka jaararoo soto. Moolu be ɲiŋ bankoo kaŋ minnu ye a loŋ ko banku diŋolu loŋ laadulaa te i bulu. N na marseelu la alhaaloolu jiibee. N na capitaloo alihaaloo jiibee, n na regional headsolu la alihaaloolu jiibee. I ye naa i miira Gambia bankoo be nooriŋ ko muŋ ɲiŋ ti. Ɲaamoo be daa wo daa everywhere. Bari ntolu ka sii because of corona le naata miŋ ye a loŋ ko kuuraŋ kesoo loŋ. A ye duniyaa moolu baŋ. Je, ntolu ko maŋ ɲinindiroo ke feŋ to fo corona. M be n na buŋolu loo la wo le la, m be n na maaɲoolu ɲiŋ na niŋ wo le la, m be n diŋolu samba la wo le la tubaabuduu, m be scholarship dii la niŋ wo le la. Ali balaa. Bari ɲinnu la, ɲinnu, wallahi billahi, ɲinnu le balafaatiyo dooyaata. Ɲinnu le balafaatiyo dooyaata. N na sister ye miŋ fo wo le mu de. Fatou Camara. A niŋ a la kumbee, kunuŋ ŋa diyaamu le. NPP namina tu la, i be moolu neŋ na, i be moolu baa neŋ na, i be moolu kajafi la. Banku dookuwo fele, ali niŋ moo maŋ tara ɲoo saba kaŋ banku dookuwo la. Bii tiloo to, President Barrow loŋ president ti. NPP, according to you people, alitelu loŋ the ruling party ti. So ali niŋ jumaa le ka ɲoo saba mansayaa la, karte fayoo maŋ sii. Ali te dookuwo ke la baŋ? Fatou Touré, it's too early, tooɲaa loŋ, bari m maŋ suutoo sii noo Mambuur Njaay la kuriyaa aniŋ Mambuur Njaay la tiiɲaaroo a be miŋ na, aniŋ Mambuur Njaay la nakaroo niŋ suuɲaaroo a be miŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo ye a saabu m maŋ suutoo sii noo, m be suutoo sii noo la ɲaadii? N taata koridaalu kono, ŋa a tara wo koridaalu, domoroo ti jee. N taata koridaalu kono, ŋa a tara koridaa kono, dindiŋolu ka i laa bankoo le to, laaraŋo ti jee. N taata koridaalu to, jiyo niŋ a la sotoo la sooneyaa, jii te wo koridaalu kono. Je, ɲiŋ kodoo bota puru ŋa corona fight. Corona ko ŋa sii suwolu kono. I ka n na kodoo muta, i ka a bee taa, i ka a baa talaŋ talaŋ, komiŋ ko Yaya Jammeh la feŋolu talaa ɲaamiŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. M bee ɲaa be a la. Niŋ i diyaamuta, i ko kaari daa siyaata, kaari is a troublesome. M be ke la ɲaadii? Ɲiŋ ne ye a saabu waati wo waati niŋ tooɲaatiyolu wulita doroŋ, i ka wo tooɲaatiyolu counter. Muŋ na ali ka naa sii ŋa ɲiŋ bankoo jiibee, a be tiiɲaa la, ko biriŋ Yaya Jammeh be siiriŋ m be a jiibee la, ɲiŋ bankoo be tiiɲaa? Fo n ɲanta sii la le. Fo tooɲaa tooɲaa n ɲanta sii la le, ŋa Barrow niŋ a la moolu bula ɲiŋ bankoo be tiiɲaa. This is the time puru ŋa ɲoo sensitize. This is the time puru ŋa wuli. This is the time puru m bee ŋa ke activistolu ti. Yaara fa Yaya Jammeh la Mambuur Njaay soroŋo, a ɲanta a soroŋ na le. Mambuuri mu tapalee le ti. Ɲiŋ ne ye a saabu Yaya ye a soroŋ. Ali a jiibee de. Bii, kunuŋ n ka miŋ bee fo, Mambuuri teŋ, Mambuuri teŋ, Mambuuri teŋ. Ali a jiibee miŋ be keeriŋ. Ali a jiibee to. Niŋ ntolu maŋ tara jee, wolu laata jii la jee. A ye balafaa moo le, a ye ɲiŋ potayi domandiŋ bondi. A ye a saŋ moo le maanoo la, a dii moolu la. Kodoo miŋ bee bi jee, instead of i ye disaster management bula, a ye ɲiŋ kodoo taa, a ye distribution o ke, because wolu le loota, luwaa ye wolu le londi puru alibalaa la waatoo la, i ka topatooroo ke. Bari i ye ɲiŋ kodoo bee futu fata. Niŋ a meeta, i ye wuli 500 bondi, i ko Sadio Mballo, i ko ite ye maanoolu saŋ, i ye taa i samba ɲiŋ dulaa kaari, i ye a dii wolu la. I ye wuli 100 saŋ, i ko Maimuna Balde, i ko ite ye maanoo taa, i ye taa jaŋ a fo i ko peresidaŋo le ye i so ɲiŋ maanoo la. Peresidaŋo faŋo loota a ko n ye ko, ɲiŋ waatoo kono moo maŋ ɲaŋ na politikoo ke la. Bari ɲiŋ noŋ peresidaŋo ti, niŋ a ye miŋ fo bii, a ko n kana a ke, wulaaroo ate ka wo le ke. Ɲiŋ bankoo m bee le denta a la de. Barrow maŋ fisiyaa ntolu ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Darboe maŋ fisiyaa ntolu ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Moo te jee miŋ fisiyaata ntolu ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Barrow la ke peresidaŋo ti, wallahi, niŋ a ko a be ɲiŋ bankoo tiiɲaa la, ali n kana soŋ. M maŋ a fo moo ye soŋ n kaŋ, m maŋ a fo moo ye kele ke. Bari n na karte kesoolu le be n bulu. N ŋa Yaya Jammeh bondi jee ɲaamiŋ a la tiiɲaaroolu la, muŋ ne ye a tinna n te Barrow bondi la jee wo ɲaama a la tiiɲaaroo? Ɲiŋ Mambuuri Njaay ye tiiɲaaroo ke a ye a wati, Mambuuri maŋ a ke, Barrow le ye a ke. Niŋ Mambuuri Njaay ye suuɲaaroo ke a ye a wati, fo a ka loo a ka a saɲoo konkoŋ ka a fo ko n be wuleŋ ke, n te resign na, n be banku dookuwo le. Mambuuri Njaay maŋ suuɲaaroo ke, Barrow le ye suuɲaaroo ke. Ali ŋa tooɲaa fo niŋ Ala ye diyaa. This is too much. 143 million. I dunta kordaalu kono. Ɲiŋ kordaalu buka domoroo ke. Domori kendoo te ɲinnu bulu. Laadulaa kendoo te ɲinnu bulu. Mindulaa kendoo te ɲinnu bulu. Jaarali dulaa te ɲinnu bulu. Anduŋ ɲinnu mu Gambiyanoolu le ti. Ɲinnu la hakoo be mansakundaa le kaŋ. Muŋ ne ye a tinna wo be ke la? Bankundiŋ miŋ buka Gambia, niŋ a siyaata, a siyaata 2 million. Less than the population of Merseyside. Far more less than the population of Dakar, Senegal. Ntolu maŋ wo bankoo manage noo. N naata saayiŋ saayiŋ bee be siiriŋ. Ŋa a je Barrow be mansonoolu loo la. Ŋa a je Barrow be dulaalu saŋ na a be i loo la. Where Barrow get that money from? Bari atelu dammaalu si wuli waati waati, ali be ɲoo kajafi la, ali be ɲoo neŋ na. Ay, muŋ ne ka ke? This is the tactics of divide and rule. Divide and rule. Ɲiŋ doroŋ ne be keriŋ. I si alitelu dammaalu kuŋo duseŋ ɲoo la, alitelu dammaalu si ɲoo busa, alitelu dammaalu si ɲoo neŋ, alitelu dammaalu si ɲoo baaneŋ. At the end of the day, ali la focus ka shift le from them. I ka miŋ ke, wo le mu niŋ atelu be ɲoo baaneŋo la, itelu be suuɲaaroo la, itelu be bulloo la, i be i diŋolu samba la Amerika, i be i barindiŋolu samba la Amerika. Barrow biriŋ a siita, a diŋ jelu le be Amerika, aniŋ a barindiŋolu, a ye moo jelu le samba Amerika, ka i bula convoyoo kono ka i samba Amerika, including ministers and the vice president. Fuwaaroolu be siiriŋ jaŋ, i ko i ka a fo n ye ko ali kana taa niŋ back way la. I ko i ka kodoo ɲiniŋ niŋ wo la, haa, back way, back way, back way. Bari itolu, the front way is easy for them. Anduŋ itelu le kodoo bee taa ɲiŋ bankoo kaŋ. Itelu le n na kodoo bee suuɲaa, itelu le n na palaasoolu bee suuɲaa, itelu le n na domoroolu bee suuɲaa, itelu le n na kuubetoolu bee suuɲaa, i ye i bee landi. Ntelu si ke ɲaadii? Is a sorry nation. Gambia is a sorry nation. It's a sad story, Gambia. N maŋ suutoo sii noo noo. Niŋ ŋa n miira Mambuuri Njaay la, fo Mambuuri Njaay dammaa le baa ye diŋo wuluu ɲiŋ bankoo kaŋ baŋ? Yaya Jammeh la waatoo a ye kuwo bee ke. Biriŋ Yaya Jammeh sobita a la, a ye a muta ko a be a faa la. A baadiŋolu fintita i ko i ka ntolu neenee, ka a fo ntolu ye ko Yaya lafita moolu le faa la, Mambuuri ko a te ke la. Mambuuri si wo ke? Opportunist like Mambuuri Njaay. Wallahi billahi, Jawara la mansakundaa aniŋ Barrow la mansakundaa, i bee naata niŋ naaɲaa kiliŋo le la. Wataaji bayi mansakundaa le loŋ. Bari biriŋ i taata fo i meeta, i bee murunta le, minnu ye wataajoolu bayi i ye, i ye wolu taa i ye i jamfaa. Jawara, Barrow. Yaya Jammeh maŋ wo fo, wo niŋ jamfaa naata le. N te a fo la wo ye jamfaa le ke, kaatu ŋa wo loŋ juuna le ko wo moo jawoo le ti. Ŋa wo loŋ juuna le, Yaya Jammeh, ko wo mu moo jawoo le ti. Bari Barrow ye moolu terendi le de. Ko Barrow, moolu miŋ ye ate ke jee, i ye ate ke jee soobeeyaa miŋ na, nakaroo miŋ ye a saabu i ye ate ke jee, Barrow naata muru a ye wo moolu bee jamfaa. Aniŋ jumaa le be dookuwo la? Mafiyaalu niŋ suŋolu. Bayiri n kenebaato loŋ. Ŋa ɲiŋ fo jaŋ ne, moo jelu le be Mile 2 miŋ ye KK le suuɲaa? Kaatu moo miŋ ye KK suuɲaa, i ye a samba Mile 2. Walla moo miŋ ye tele suuɲaa, i ye a samba Mile 2. Walla moo miŋ ye firijoo suuɲaa, i ye a samba Mile 2. Niŋ i ko wo maarii ye ko a joo, a be a joo la. Niŋ i ko wo maarii ye ko a joo, a be a joo la. Bari saayiŋ ɲinnu jiibee, i ka miliyoŋolu suuɲaa. Miliyoŋ, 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 miliyoŋolu. Minnu ye a loŋ ko moolu la jaararoolu be wo to le, anduŋ moolu la saayaa le be sujudiriŋ wo la, ɲinnu, they are murderers. I ye a loŋ saa ka moo faa ke, a maŋ ke doroŋ pam de. Moolu ka moolu faa le in secret through their conspiracy. Ɲinnu mu moo faalaalu le ti. I ye ɲiŋ kodoo miŋ bee suuɲaa bii, frontlinersolu hay naŋ, they are complaining. Ambulance driverolu, jumaa loŋ front line ti miŋ tambita ambulance driver la? Ŋa a miira niŋ coronavirus ye moo faa, saasaa wo saasaa ye moo maa niŋ a garawta, ambulance driver le ka taa i kamma. Bari i ko haa, ambulance driverolu, wolu te front linersolu kono. What the hell is going on in this country? Hani bii dictatorship la tendency, hani bii dictatorship la silaɲaa, a maŋ baŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Muŋ ne be n silandi la Barrow la? Ntolu le ŋa Barrow ke jee to fight dictator. Niŋ Barrow naata, muŋ ne be a saabu la n be sila la a la, n te tooɲaa fo la a ye? Muŋ ne ye a saabu n be sila la Barrow la moolu la, n te tooɲaa fo la a ye? Barrow la moo jumaalu? Moolu minnu ye a loŋ ko biriŋ i be Barrow bondi la jee, they were dining with Yaya Jammeh. Mambuur Njaay ye muŋ ne ke Barrow la kuwo to? A tara ate be fayiriŋ lopitaanoo niŋ prisinoo to. A ye muŋ ne ke? Ntolu le naata ŋa ate bondi. Biriŋ ŋa a bondi, n ɲanta ka a kiitindi properly, ŋa taa ŋa a sindi Mile 2 properly, a ye n na feŋolu miŋ bee taa, a ye minnu bee suuɲaa, ŋa a la kordaalu bee taa a bulu properly. Bari Janneh Commission is a fake. Janneh niŋ a la moolu ye dookuwo ke dookuu kende, Barrow makes it fake. Ali ŋa tooɲaa fo. Barrow makes it fake. Commission jumaa le be tara la jaŋ koteŋ Gambiyankoolu be laa la miŋ? Donc ka commissionalu taa, ka i ke koditiyolu ti, n na taxpayers' money, ka muruŋ ka i joo a la. Be pare kodoolu miŋ suuɲaaroo niŋ feŋolu miŋ keta jee, wo buka naa ke. N ko suŋolu buka suŋolu kiitindi noo waayi. Suŋo te suŋo kiitindi noo la. Suŋo se suŋo kiitindi noo. Ali Baba. Waatoo siita. Tooɲaa tooɲaa, Yaya la waatoo la, n ka a fo le waatoo siita le, bari saayiŋ ne waatoo siita. Saayiŋ, saayiŋ ne waatoo siita. N be karte fayoo le kono saayiŋ. Bari i maŋ a je muŋ ne keta. One simple advice, janniŋ n be bo la jaŋ. N be somondaa juunoo le kono, i maŋ a je n na kenkeli baa le faŋo be n bulu jaŋ. Kenkeli baa wo le be n bulu. Bari n be a miŋ kaŋ ko no, no, no. N te n batu la fo wulaaroo. Kaatu wulaaroo, tumandoo bi jee n te opportunity soto la ka ɲiŋ fo. Kaatu n be luntaŋo soto la rajoo to, Essa Faal bi naa jee to thank the general public for supporting massively to the cause. Wo le ye a tinna niŋ ŋa moolu je ka Essa fesefese. Moo wo moo be Barrow, wo te lafi la feŋ kendoo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Kaatu Barrow maŋ lafi feŋ kendoo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali ŋa tooɲaa fo. Barrow lafita muŋ ne la ɲiŋ bankoo kaŋ? Niŋ Barrow lafita feŋ kendoo la ɲiŋ bankoo kaŋ, tonnu ɲiŋ bankoo kendeyaata. Kaatu ɲiŋ bankoo waatoo miŋ ye a loŋ ko ŋa Yaya Jammeh bondi jaŋ, duniyaa bee ye n muta. Duniyaa bee pareeta ka n maakoyi. Duniyaa bee laata n na. Duniyaa bee balafaata n ɲe. Duniyaa bee tarata n fee. Duniyaa bee tambita n ɲaato. Bari duniyaa bee bulata n nooma koteŋ. What has changed? What has changed? What has changed? Ɲiŋ mu n na own page le ti, n maŋ tara miŋ be keeriŋ. Because niŋ i ye a je ŋa a ke n na own page, n maŋ tara miŋ be keeriŋ waatoo kono, n be tiimiŋ waatoo le kono, kenkeli baa. Wo le ye a saabu n naata ŋa a ke n na jaŋ The Morning Show. Bari moo doolu fanaŋ bi jee miŋ ye a loŋ ko ndeysaan, wolu i ko Pa Modou, a ka naa waatoo miŋ na, wo le ye a la moolu ka siyaa. Bari niŋ a naata 3 o'clock, a la moo te siyaa. It's early in the morning now. It's 8 o'clock. Early in the morning. N maŋ tara miŋ be keeriŋ. N be Pa Modou Bojang ne, but ali a jiibee. N ko, ali ŋa n foɲoŋ nuŋ na karoo la. Ali ŋa n foɲoŋ nuŋ na karoo la. Anduŋ, oh my God. Gambiyankoolu, muŋ ne ye a tinna ali tolu, ali neenee diyaata? A ka ntolu ko n kuninta le. Tooɲaa tooɲaa n karanta le. Anduŋ tooɲaa tooɲaa n kuninta le, compared to other Africans and African nations. Bari puru moo ye naa ye ntolu neenee, a ka diyaa baake. Ntolu ye ntelu ke fenkoo le ti, bridge. De, niŋ i taata waatoo miŋ na i la kalabanteyaalu ke, i ye naa i ye n ke birijoolu ti, i ye n loo n kaŋ, i ye n neenee. N ka a le ko Yaya Jammeh jamaa le be Gambia, Barrow jamaa le be Gambia, niŋ UDP naata, a be ke la teŋ ne. Muŋ ne ye a saabu a be ke la teŋ? Kaatu ŋa UDP-nkoolu je le bota UDP, miŋ ye a loŋ ko they fought for decades. Over two decades, i be keloo la pour ka Yaya Jammeh bondi jee. I la keloolu pour ka Yaya Jammeh bondi jee, i ka muŋ ne fo n ye? I ka a fo n ye le Yaya maŋ beteyaa, suŋo lemu, a ka moo faa le ke, a keta teŋ ne, a maŋ bankoo samba kuu ke, a keta teŋ ne, corruption. Wo moo kiliŋolu biriŋ Barrow gajeeta, wo moo kiliŋolu le ye UDP jamfaa. Ali i lamoyi. I ye UDP jamfaa, i ye a miira fo kodoo le be Barrow bulu. Bari moolu minnu ye a loŋ ko i ka i neenee, i ka a fo i ye le ko, kodoo le be NPP, ntolu ka n punsaŋ punsaŋ kodoo le kono. Wolu maŋ a loŋ ko Barrow le lafita kodoo la ka tambi itelu ti. Mamburu Njai si tara dulaa to, wo ka kodoo tiɲaa itelu la. Mamburu Njai hani a taata bitikoo to, bututu faliŋo niŋ a tuta a ka a fo le i te a kamma la. Wallahi. So Mamburu dammaa le baa ye diŋo wuluu Gambia jaŋ, miŋ ye a loŋ ko a ye n na kodoo bee suuɲaa, a ye a bee dii Yaya Jammeh la. A ye n na kodoo bee suuɲaa, a ye a bee loo. A murunta koteŋ, bii i ye a murundi, i ko sunkaɲoo, ŋa n na kodoo taa ŋa a karafa itelu la. What do you expect? What do you expect? Bari ntolu teŋ, Barrow teŋ, n na ɲiŋ dempeteŋolu loŋ, wo le ye a tinna nte buka député support. Député la ɲiŋ daasiyaa bee, n te député support la. Député dantaŋ, minnu ye a loŋ ko kabiriŋ day one, wolu mu n na député le ti. A maŋ tambi député luulu. Bari wo koolu miŋ, otoolu miŋ bee bi jee, i bee dempeteŋo, i bee bokole Barrow, i bee be i kuŋo le fee, i bee be i la palaasoolu le fee. Niŋ i ye i la palaasoolu threaten waatoo miŋ na, hani ye a tara a niŋ tooɲaa le benta, i be wo tooɲaa fili la jee le, i ye i la wo palaasoolu, i ye kalabanteyaa le ke pour que i la wo palaasoolu maintain. Ŋa a miira ɲiŋ noŋ kuwo ti miŋ be keriŋ. Ntolu be siiriŋ Gambia jaŋ. Dindiŋ buruŋ, buruŋ, buruŋ. Nte niŋ fanoo keta n ka muŋ ne ke? N ka n bisikitoolu saŋ, ŋa minti saŋ, ŋa i ke n na motoo kono. I ye a je niŋ dindiŋolu ye n na motoo je, i ka a loŋ wolu la ko tooɲaa, tooɲaa, dindiŋolu be bataariŋ ne ɲiŋ bankoo kaŋ. Dindiŋolu be bataariŋ. I ko dindiŋolu ye sii suwo kono ye karaŋ. Dindiŋo miŋ maŋ daasaa a ma, wo be telee jiibee la ɲaadii le ka karaŋ? Dindiŋ jamaa be suwolu le kono, i buka daasaa a ma. Kaatu i faalu niŋ subaa juunoo, i baalu, subaa juunoo le i ka wuli i ye taa testesoo la, pour i ye naa wo dindiŋolu domorindi janniŋ i bi taa karambuŋo to. Bii, i ko wo baalu ye sii suwo kono, wo faalu ye sii suwo kono, wo dindiŋolu be domoroo ke la ɲaadii le? Kodoo be mansakundaa bulu, a maŋ taa kodoo ke feŋ ti, fo a ka a taata motoolu le saŋ. Motoo i ka wo borondi i ka taa muntoo le? Motoo i ka wo borondi i ka taa muntoo le? Ŋa moolu je minnu ye a loŋ ko jaŋ wolu le mu kiitii teelaa baalu ti. Je, wolu ɲanta order londi la ɲiŋ bankoo kaŋ, miŋ ye a loŋ ko wo le mu siloo ti. Wolu ka taa i ka motoo saŋ miliyoŋ 4, i ye a miira ɲiŋ bankoo si taa noo koteŋ? Wallahi billahi, this country, niŋ n maŋ hakkiloo tu, wallahi, Senegal be n amalgamate la le, niŋ n maŋ hakkiloo tu. Fo n se n hakkiloo tu de. Kaatu it's a failed nation with failed people. Kaatu n buka kuu bo noo ɲoo kaŋ, n buka kuu bo noo n faŋ kaŋ. N na success le, we are failure. Ali be sii la, ali ka a fo ko haa, a dunta jaŋ ne, ali ŋa 20, Mamburi Njai, haa, a dunta. N ko, Mamburi Njai is a dictator, financial dictator and an economic jungler. Seyi Tijaani Fayi, nte wo fo la, wo mu jootentuŋo le ti, jootentuŋo miŋ ye a loŋ ko domori ka dii a ye, dookuu te maa la. Waati wo waati a daa be diyaariŋ jaliyaalu la. A be laa la bankoo to peresidaŋolu ye, a be kumboo la fo a nunjiyo ka sulayi. Bii ko wo le mu defense minister, miŋ ye a loŋ ko a taata Liberia kele wuloo kono, a borita a ɲoŋolu fili jee, a seyita naŋ Gambia, fo m maŋ a moyi TRRC. A naata keebaalu miŋ be soojariyaa la, a dunta i koto ka doku doku, fo labaŋo la a saabu ye militaire keebaa bondi. N ko these are the cause of the coup d'état. Ŋa a bee moyi TRRC. Bii wolu le naata. Momodou Tangara, miŋ ye a loŋ ko a ka taa journalistolu nooma Mali, a ka jongulasoolu samba Mali, pour i ye journalistolu muta ka i feena Yaya Jammeh ye i faa. Tell me who is better than who in this government. Ousman Sow, SIS la director, ka bo jaŋ, ka taa Dakar, pour ka karambunto dindiŋolu kidnap, ka i murundi naŋ Gambia bankoo kaŋ. A ye a tara Yaya Jammeh karambunto dindiŋ 14 faa ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo Ousman Sow kiliŋo le loota ka a fo ntolu ye ko toccoo buka ke NIA, ate buka a kalamuta. Gambia, niŋ ali maŋ hakkiloo, seleŋ seleŋ daŋo loŋ. Minnu be ntolu kaŋ santo, keebaalu, heart attack be wolu bee faa la le dake. And ali kana Barrow underrate. Ali kana underrate. Gambiyankoolu, niŋ ŋa ɲiŋ fo moolu si a fo i ye n neŋ, bari m maŋ a bee fo, a keta moo wo moo ti m be itolu la, Gambiyankoolu maŋ wasa. Most of us maŋ laa Ala la. N na fuwaariyaalu ka a saabu le, ŋa Ala kunaamu, ŋa feŋ taa m maŋ ɲaŋ na miŋ taa la, ŋa feŋ dundi n konoolu kono miŋ maŋ ɲaŋ na duŋ na, ŋa feŋ fo n daalu la minnu maŋ ɲaŋ na fo la, ŋa fennu seera minnu maŋ ɲaŋ na seera la. Feŋ te n fo n na fuwaariyaalu, bari fuwaaroo, i ka wasa i la fuwaariyaalu kaŋ. Ala le ka fuwaariyaa dii, bari jutunnayaa ite faŋo le ka wo saabu. ST ye wo le fo. Anduŋ ɲiŋ ne mu tooɲaa. I si ke noo fuwaaroo ti le, i ye dignity soto. Ŋa fuwaari jamaa le je minnu ye a loŋ ko i ye dignity soto. Kana Suntu Tuure too safee ɲiŋ dulaa to koteŋ. Suntu is a sell out. Suntu ka kumoo miŋ fo ntolu ye nuŋ. Show himself as a tribalist. Haa, Mandinkoolu, Mandinkoolu, Mandinkoolu. Bari bii, jumaa le be Mandinkoolu toora kaŋ miŋ tambita i ɲoŋ Mandinkoo la? Suntu. Suntu. Ali ka ɲiŋ bayiri maneelu miŋ moyi, ali ka ɲiŋ kuma maneelu miŋ moyi, wo loŋ Mark Janneh ye a fo jaŋ ne de. Minnu ye a loŋ ko i be duuma, i be taa ka a fee kaŋ, wolu buka finti banta. Bari ndeysaan, journalist keebaa la kuwo ye m balafaa. Yaya Jammeh ye buutee miŋ ke ɲiŋ journalist keebaa la. Yaya Jammeh murunta a ye ɲiŋ journalist keebaa buloo kati. Ɲiŋ journalist keebaa, ntolu le niŋ ɲiŋ siita ŋa Yaya Jammeh fes fes. Ɲiŋ journalist keebaa, nte ŋa ɲiŋ horoma, ŋa a buuɲaa. Feŋ teŋ ŋa miŋ soto a bulu karaŋo to. Bari yaara faŋ londoo wo niŋ daajikoo wolu maŋ ke kiliŋo ti. Londoo niŋ daajikoo maŋ ke kiliŋo ti. I ye ɲiŋ bataa miŋ bee ke, ɲiŋ bataa naata ke zero ti, feŋ teŋ hamoo, anduŋ i ka ali hamendi miŋ na, wo ti jee. Ɲiŋ Barrow la mansakundaa le lafita kodoo la ka tambi alitolu ti. I maŋ a je minnu taata kodi ɲinoo la jee. Biriŋ a meeta, muŋ na i maŋ bo jee ko i taata miŋ ɲini i maŋ a soto? Walla biriŋ i bota jee i taata kodi ɲinoo la. You know what? You know what? I niŋ ali bee be dulaa kiliŋ ne, ali be ali la kulloolu fo la ɲoo ye. Ali be ɲoo kooma kuma la. Ali be moo doolu kooma kuma la. All of a sudden doroŋ, fiti kat, i bota ali koto. I ko i taata NPP le, i ka ali la Mbaye Faal keebaa neŋ, ka a neŋ ka a baa neŋ. Jaliba Kuyaate la soo to, ali n ɲininkaa, Lawyer Darboe be looriŋ, suŋ musoo be looriŋ, sibiroo faŋo te i teema. Ka Lawyer Darboe neŋ kafoo kono, moo bee tuloo be a la. We have the records. We have the records. Niŋ wolu murunta naa tolu ke ka a fo ali ye ko, hani n taata jana le, saayiŋ n naata le koteŋ, ka Barrow fanaŋ neŋ alitolu ye, ali ka buloo kosi i ye, a ye a tara i ye ali la Mbaye Faal keebaa neŋ, ali kampaata, ali jusoolu tiɲaata. Biriŋ i naata i ye Barrow neŋ doroŋ, wallaahi ali ye a loŋ muŋ ne bi naa ke la. Niŋ a meeta i bi naa bo la jee le, i be ali la Mbaye Faal keebaa neŋ na miŋ mu Lawyer Darboe ti, i be muruŋ na i be atolu faŋo neŋ na, bayiri atolu buka karaŋ. Atolu buka karaŋ. Ali ali hakkiloo tu. Barrow jamaa le bi jaŋ, Yaya Jammeh jamaa le bi jaŋ. I maŋ a moyi ko kodoo le sii jee. Kodoo banta. Kodoo maŋ soto. Kodoo ye sii jee fo a ye a saabu i ka nte Pa Modou neŋ. Kodoo ye sii jee fo a ye a saabu i ye tubaabuduu bee neŋ. Kaatu ko ntolu maŋ tara feŋ na jaŋ, i ko tubaabuduu koolaalu maŋ tara feŋ na jee, niŋ a maŋ ke security yaa ti, aniŋ boolu kuwo, aniŋ dindiŋ yeeyaŋo. Aniŋ dindiŋ yeeyaŋo. Bari fanaŋ UDP, m maŋ naafikoo je dulaa to miŋ tambita UDP. UDP naafikoo siyaata baake, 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 baake. Ɲiŋ ye n kijoo fara faŋ, the next government, a naafikeeyaa be ke la ɲaadii le. It's a big party. I'm ready for anything. Kaatu UDP moo doolu bi jee, Brain, i kuŋo maŋ tara taama kaŋ. I la brain buka taama. Wolu hani i ye kuu wo kuu maa i ko Mandinkayaa, UDP is not a Mandinka party. Wolu meŋ faŋ ka a fo Mandinkayaa, they are not proper Mandinka. But niŋ i ye UDP maa doroŋ, i si tara ɲiŋ Facebook, haa, kirip karap, haa, ntolu Mandinkoolu, we been attacked, a dunta jaŋ ne, a bee nonsense, absolute nonsense. Ali ŋa ɲiŋ bankoo dookuu, ali ŋa tribe bondi jee, ali ŋa religion bondi jee, ali ŋa, you know, sectional bondi jee, sectorial, ali ŋa wolu bee taa ŋa i fayi jana. Ɲiŋ bankoo belong to us. Ɲiŋ bankoo belong to us. Nte mu Mandinkoo le ti, D.A. Jawo mu fuloo le ti, a ye n karandi journalistyaa la. Bari nte fanaŋ mu Mandinkoo le ti. Kawusu Baaji, Joolaa le mu, a fanaŋ ye journalistyaa karaŋ nte bulu. Moodu Geyi, Suruwaa loŋ, wo fanaŋ ye kapintaayaa karaŋ Moodu Baaji bulu. Gambia be teŋ ne. Bari niŋ i naata a jiibee, people claim to be UDP and still they show their tribal tendency. They show their ignorance. I ka loo i ka a fo n ye ko haa, m be UDP le. N ka UDP le faasaa. UDP is not a tribal party. Ntolu ŋa a loŋ ne a foomta waatoo meŋ. So ali moolu dahandi. Let us fight the cause. Anduŋ ali i foɲo selectionoo la. Kaari ɲolu, they are welcome, kaari ɲolu, they are not welcome. Who are you? Who are you? Moo doolu bi jee i la diyaamoo, ŋa wolu moyi waati jumaa le? Rubbish upon rubbish, rubbish upon rubbish. Still they claim to be UDP. Still they claim to be UDP. M be miŋ ke la, let us advocate for diaspora vote. Diaspora ye kartee fayi. Anduŋ ŋa make sure 2021 kartee fayi. Wallahi, billahi, tallahi. This is where I'm going to conclude. Nte le ŋa ɲiŋ fo, Pa Modou Bojang. 2021, niŋ ali ye Barrow tambindi a niŋ a la ɲiŋ tiimoo, Gambia be buruka la le. Gambia te soto la. Wallahi. Gambia too doroŋ ne be tara la a la. Bari Gambia be ke la Senegal le ti, Gambia be ke la Guinée le ti. Guinée niŋ Senegal, wolu le be n talaa la. Senegalinkoo ka kuwo miŋ ke a ye diyaa a la ɲiŋ bankoo kaŋ, a buka wo ke Senegal. Ginenkoo ka kuwo miŋ ke a ye diyaa a la Gambia, a te wo ke la Guinée. Chineseoo ka kuwo miŋ ke a ye diyaa a la Gambia, a te wo ke la hani China. Ntolu, we have a misplaced priority. Haa. Anduŋ, my advice to the United Democratic Party, ali shadow government dadaa. Ka a fo haa, n ka taa le, n ka domoroolu le dii ɲoo la, n ka taa meetingoolu le la, house to house. Niŋ ali naata, you are not ready. You are not ready. This is the time to get ready. Waati jelu le tuta niŋ electionoo teema? It's less than 24 months. Ali shadow government loo. Gambia lafita salvation ne la. And we need salvation armies, salvation Mbye Falls, salvation militants. N suulata wolu le la. Minnu ye a loŋ ko i be Gambia bondi la from the clutch of corruption and tyranny. Miŋ ye a loŋ ko i be wo ke la. Bari a te ke la UDP la ɲiŋ kawuyeelu ti de, wolu te a ke noo la. Wolu te a ke noo la. Niŋ n pareeta jaŋ, UDP nka jamaa, m be wo le block la, minnu ye a loŋ ko they are obstacle to United Democratic Party. They are obstacle to the future of this country because of their ignorance and their overreactions. Ɲiŋ ne ɲanta stop la. Haa. They think that it's only their way or no other way. Only their way or no other way. Instead of being there, ali be wuru wuru na ɲoo kaŋ jaŋ. Alitolu ɲanta miŋ ke la, wo lemu to form a shadow government. And I think the executive is on it. Wo le ye a saabu Sirifo Sonko fele a be ali yabu la. Haa. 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 This is the thing. Niŋ i ye tooɲaa fo doroŋ, ŋa a loŋ ne ko bii moo jamaa le be n neŋ na. But this is the fact. Ali ye Yaya Jammeh campaign ɲaamiŋ, ali te Barrow campaign noo la wo ɲaama. It's a different situation. Yaya Jammeh is a killer. Barrow hasn't started killing yet. But Yaya Jammeh is corrupt, and then the Barrow government, they are corrupt, and everything is all over the wall, is all on the wall, is there for us to see. N ka a je le. So ntolu ŋa tu la ɲoo karab karaboo la jaŋ. GDC niŋ ɲiŋ doŋ, fenke niŋ ɲiŋ doŋ. Hey, the whole entire opposition should come together to boot this government out. Because miŋ be keriŋ, n bee le ɲaa be a la, everybody. N bee le ɲaa be a la. Miŋ be keriŋ. Fo ali maŋ a loŋ muŋ ne be keriŋ? Miŋ be keriŋ, wo le be keriŋ. Anduŋ a be keriŋ ɲaamiŋ, n ka a je wo le ɲaama, n ka a moyi wo le ɲaama. Muŋ ne ye a tinna n be tuluŋ na? 54 years, 54 years of independence. Still is the same thing. Banjul people will come and get everything and go. When I say Banjul people, n ko, ali ŋa miira. Abu Denton, from Abu Denton ɲolu, Alamaa neemoo niŋ kafaroo ke la ali ye, ka taa other people, minnu ye a loŋ ko they control our situation. What do you expect from the Speaker of the House? What do you expect from the Speaker of the House? Je, fo PPP mansakundaa, wolu le maŋ n na kodoo bee taa i ye a furutu farata. Wolu le maŋ ke the kingmakers le ti. Wolu le maŋ ke kuwo bee ti, PPP mansakundaa. Niŋ i naata i ye wo ke speaker ti, a dalita miŋ na, a be wo le ke la. Wo le mu ka laa president kaŋ puru ka kodoo domo a niŋ a la dimbaayaa. Bari ntolu fele jaŋ. I ko haa, moolu le be, ntolu la Aminata Sifai Haidara ɲolu, i ye wolu fili jee, i maŋ wolu taa. I ko haa, wolu be APRC le nuŋ. But they could go after that scammer Lamin Sanneh. After that scammer Lamin Sanneh, they can go after him puru ka a samba naŋ, puru i ko wo le be Foni dii la i la. Ntolu, are we serious? Are we really serious? Ɲiŋ mu kundimoo le ti. Kundimoo le mu ɲiŋ ti, kundimoo. Let us know politics. Let us do politics. Let us salvage our country from the clutch of tyranny, from corruption, nepotism. Nepotism is written all over the world. Sidi Njai ye muŋ ne ke? Barrow loota Keneba to, a ko n ye Sidi mu n doo le ti, n na brother loŋ. Fo wo maŋ ke nepotism ti? Bii Bulli Barrow, wo le ka feŋolu talaa, fo ŋa a je alikaaloolu ka feŋolu seendi naŋ, ka a tandi a la ko a ye i neŋ ne. Is not that the repetition of the past? N ko Fatima Jobe, kana n feeyaa de. Nte buka paracetamol taa, kenkeli baa le be n bulu bii. Kenkeli baa, wo le be n bulu bii. Ali la jaara feŋo. N ko a ye jaara coffee le be n bulu, kenkeli baa. You know. Fature, nte te Dankula, Lamin is APRC. Lamin is APRC. So, somondaa juunoo m be wo le kono. So, wo le ye a saabu saayiŋ, m be daŋ na jaŋ. Bari ŋa Barrow bondi 2021 to save the Gambia. Niŋ Barrow maŋ bondi, Mambuur Njaay be continuer la suuɲaaroo la le. Seyd Omar Faye be continuer la suuɲaaroo la le. Tangara be continuer la le ka tii ko kunoo, ko duwoo, ka n na kodoo bee muta ka a bee furutu farata, wo le be ke la ɲiŋ bankoo kaŋ. Walla it's right time puru ŋa ɲiŋ moolu bondi jee. 2021, a si ke noo niŋ karte fayoolu la, anduŋ m bee le ɲaa be a la miŋ be keeriŋ Gambia bankoo kaŋ. Walla wo kamma la baadiŋolu, fanoo maŋ ke foloo, bari Fadera la kuwo wo le n kikku nuŋ. Fadera ye kibaari siifaalu dante Mambuur Njaay la kuwo to. N faŋo naata lamoyi Mambuur Njaay la diyaamoo la. Ŋa a loŋ ne ko these are 419ers. The 419ers are leading our country. So walla m be daŋ na jaŋ ne fo waati koteŋ. Bari fanaŋ sunkaroo fele a bi naa loo la. Sunkaroo kono n na miŋ be keeriŋ time o m be a faliŋ na le. Instead of miŋ be keeriŋ ka naa 8 o'clock suutoo, bayiri wo ka ke naafiloolu niŋ sunteyoolu niŋ karaboolu le ti. Saayiŋ miŋ be keeriŋ starting from Summer Friday, miŋ be keeriŋ Bukar Naale ale le from 6 o'clock to 7 o'clock, 1 hour. 6 o'clock to 7 o'clock, n te kari jamfa la, n bi naa le ŋa little briefing ke, at the end of maybe ŋa 15 minutes taa, ŋa line-oo yele wo la, fo janniŋ sunkaroo be baŋ na. Niŋ sunkaroo banta, niŋ Ala ye n bee kendemaa beeyaa la, we can resume it again. Foloo foloo ŋa miŋ fo nuŋ wo lemu ɲiŋ ti ko n lafita le ka miŋ be keriŋ taa ka a sakindi, ka a suspend until after Ramadan. But niŋ ŋa wo ke fanaŋ, ɲiŋ isolation miŋ be keriŋ, ɲiŋ quarantine miŋ be keriŋ, especially the lockdown in Europe and America, Australia and other places, i be a je la ko kiidee be moolu faa la kaatu moo jamaa le fanaŋ be complain na, miŋ be keriŋ, miŋ be keriŋ, miŋ be keriŋ, bayiri saayiŋ miŋ be keriŋ is the source. And we will make sure we remain neutral, we will make sure we remain impartial, we will make sure we remain professional, and then we will make sure we give you the factual news because of we are factually reliable and reliably factual. This is what we want to do. So i be a je la ko saayiŋ miŋ be keriŋ buka naa wulaaroo le. I be a je la ko niŋ ŋa a baŋ 6 o'clock waatoo miŋ na, niŋ ŋa a baŋ 7 o'clock, it will only be 30 minutes janniŋ suntayoo be sii la. So Fadera la news miŋ ye a loŋ ko wo le ka naa 6 to 7, saayiŋ n be wo shift la naŋ ne duuma domondiŋ, i si a je ko wo ka naa from 3 to 4. 3 to 4 wo le be ke la news ti in Mandinka, then 6 to 7 wo le be ke la miŋ be keriŋ ti. So walla, Fatou Touré, ite niŋ lamenkoolu atelu be APRC le, n ko atelu le Essa Faal kelendi jee. Lameŋ. He, bari Lameŋ na kuwo jaakalita. Next government be Lameŋ. Next government be Lameŋ taa la le ye a sansaŋ. We give them their own independence. I la kuwo ye tara i faŋolu bulu. Lamenkoolu, lamenkoolu ye daa laa le. I ye i la koridaa faŋo jiibee, ndeysaan. Moo miŋ ye a loŋ ko i be suulariŋ maakoyiroo la. Maakoyirilaa naata ka i maakoyi. I ko ite ye dindoo le fisayandi miŋ ye a loŋ ko a be Equatorial Guinea. I ye a loŋ a ka muŋ ne domo Equatorial Guinea? Spaghettis aniŋ pizza. Spaghetti loŋ ɲiŋ ti. Pizza niŋ wo kuu koteŋolu, a ka wolu le domo. So, moo be wolu domo kaŋ Equatorial Guinea, a konoo be faariŋ, a buka finti. Niŋ i ye a je saayiŋ, i ye a loŋ biriŋ a bi taa, a tee bee be bandiŋ ne. Bari saayiŋ a be waraliŋ ne bum, fenteŋ fo spaghettis, aniŋ Italianoo la ɲiŋ waramaŋ baalu teŋ. So, a ka wolu le domo jee. So, wo la kuwo ye a saabu ite be suulariŋ domoroo la, i la dimbaalu be suulariŋ domoroo la. Bari i ko Essa Faal le ka wo la kuwolu kisikisi, fo a saabu i ka Essa Faal neŋ. Hey, ali ka ali faŋo le batandi. A keta moo wo moo ti, ali ka ali faŋo le batandi de. Essa Faal, hani ye a tara a ye political ambition ne soto, Gambia diŋo le mu. Muŋ na i be a discourage-indi la? Muŋ na i be a batandi la? Kaatu ko in our mind, aniŋ n na ŋunuŋunoolu to, a ye political ambition ne soto. And so what? Fo a maŋ ɲaŋ na political ambition soto le? Fo Barrow dammaa le ɲanta political ambition soto la, NPP? Fo Yaya Jammeh dammaa le ɲanta political ambition soto la, APRC? Kaatu APRC niŋ NPP doroŋ ne ka Essa Faal maa. Anduŋ APRC and NPP, they are 6 and 9. Yuufu aniŋ Yaafa. APRC niŋ NPP, Yuufu niŋ Yaafa. N be daŋ na jaŋ ne. Fo waati koteŋ, Ala maa n duŋ kuu la sunkaroo kono, Ala maa n na sunkari siyaa la, Ala maa n sawoo ke la n ye ɲiŋ bankoo kaŋ, Ala maa moo kuruŋolu bee tenkereŋ n na, Ala maa suŋolu buloo kati la minnu ye a loŋ ko i ka n na feŋolu suuɲaa, Ala wo Maarii, Muhammed ko ɲaadii le. Ala maa kaleera diŋ siŋ naanoo faliŋ n na i konoolu kono. Bari suuɲaaroo be baŋ na de. Suŋ kaɲoolu. Bari nte maŋ ɲinnu le blame. Ŋa Mamour Jobe le blame. Miŋ ka suŋolu maabo, a faŋo mu suŋo le ti, Mamour Jobe. Kaatu ko fraud miŋ be keriŋ, i ka muŋ ne batu? Fo i ka mansakundaa le batu, i ko taa kaari ɲolu investigate? Bari niŋ fuwaaroolu ye a ke, you don't wait for government. You go and arrest them and investigate them. And then the funny thing is, no, no, no. Mamour Jobe is a fake. So n be daŋ na jaŋ. Fo waati koteŋ, Ala baraka baake. Ala maa n bee niyo sii la waati koteŋ.